awen-d-ɣenniɣ tuɣac-nni tebɣam. Lameɛna ilaq ara nesfehmem à l'envers tuɣac-agi. Ur hedder ara ɣef les bars a winnat nekkini. Taɣect-nni tesɛa lmeɛna-s. Ih. Mačči ɣef les bars i d-heddreɣ. S lmeɛna n wawal tinna, les immigrés aɣriben. Axxam-nneɣ, c'est vrai, nettnejmaɛ tijmuɛin di leqhawi, amzun ur nesɛi ara administration. Ih, yella le racisme-agi di Fransa, c'est vrai, ḥeqren-aɣ ciṭuḥ, lameɛna mazal ddunit ar zdat. Ih. Ih, susem tebɛatin kan, tura kečč ma d-hedreɣ, ala. Bɣiɣ ad d-iniɣ, le concert n yiḍ-agi, c'est un concert citoyen. D kenwi i ixedmen aconcert iḍ-agi. S tidi-nwen, s tezmert-nwen ay Isaḥliyen. Bɣiɣ ad hduɣ le concert-agi n yiḍ-agi i Monsieur Slimane Rahmani, i Monsieur Ali Siyad, anthropologue i yellan yid-neɣ. Yusa-d ad aɣ-encourager. I l'association Tadukli n Wayt Ɛisa. Bɣiɣ ad t-id-hduɣ i Monsieur Minaṣer Amajid. Bɣiɣ ad t-id-hduɣ i Fatah, monsieur le mathématicien, professeur-nni-nneɣ, Monsieur Fatah Bouhmila. Bɣiɣ ad t-id-hduɣ i Monsieur Nourdine Saïdi. Ilaq ugad iɛawnen akk, kenwi tusa tɛawnem-aneɣ. Najim, Najim. Bɣiɣ ad d-iniɣ i Monsieur Najim. Akken i ɣ-yehwa, ih. Bɣiɣ ad hduɣ le concert n yiḍ-agi i la balade littéraire. Tanemmirt, tanemmirt imi d-tusam. Yecbeḥ wudem-nwen xas akkagi d ṭṭlam.